Madame Anke Fulatin, Governor Yuri. Today, with the support of our volunteer repatriation team. Manta Anawa Kashan, Kohle Makabasan, Baka Iskabulavana, and the Uri Noka, Tigaria, Sadabola, Allavana Somalia, Yarahan, Magala Gumli, Kadina Wahuna Antona, Yana Kutuan, Mohammedana Yari, Internet Aitahai, Tiruka, and the Ambulonis, Tiga Iskabulavana. The highest that we have sent so far. قار كميدا دوت كانوا مقرقر ما يقرون كديانا دها يا مغالا دا باب حل اللقاء قادة يي ايا وحا كميدا ها عثمان بره عالي هو قصر من ديگان كديسور وطر راديو ارقو وشيقي وحيا دها فوق اللفاي حل اللقاء نمو كل عبشو دنما دا ديسور عوصر الله ديسور باوصر الله ما قصر عدو تحرير كميدا دوتي يا رباب لا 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 مصمحا فوق اللي في ساكن عبد الله بك سوالي Somalia ma xaligan kaga horay. Allah waxa uu nayo horay ma leeyahay laakiin dalkii iyo maareeynta ee dadka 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 ee